Om-om, tanta-tanta, oma-oma, opa-opa, nyong-nyong, nona-nona, ade-ade, ya kaka. Apa kabar? Ada sehat-sehat to? So musti sehat deng kuat for mangada ini corona. Bukang apa-apa, John. So mo stenga taong depe wabah, segala macam program so beking supaya nda lebe tatamba jatu tu korban. So karantina, PSBB, social distancing, jang kamana-mana, deng segala macam cara yang torang beking. Mar tetap depe korban masih ja muncul. Itu karna kiapa? Pertama, karna blum ada depe vaksin atau depe obat. Yang kadua, karna torang pe kumabal mau badengar deng pandang enteng. Nah, berapa hari ini kita so baca-baca di FB soal yang depe nama herd immunity. Yang dengar-dengar di Indonesia so terapkan itu herd immunity. Blum pasti butul atau nyanda, itu cuma sekedar kabar, John. Maka dari itu, torang pe tim so cari info mengenai apa so ini herd immunity. Eh, John, kita kote nda ada tim. Dari yang kita baca, kita cari tahu, dan kita taru kira, ini herd immunity adalah satu cara atau satu bentuk perlindungan secara nyanda langsung dari satu penyakit menular yang terjadi ketika sebagian besar populasi jadi kabal terhadap satu infeksi, baik dari infeksi sebelumnya atau dari vaksinasi. Mo mangarti? Jadi maksudnya bagini, John, herd immunity ini depe tujuan adalah for mo kase brenti suatu wabah, pandemi atau panyaki atau virus secara nyanda langsung. Pe contoh ini virus corona. Berhubung depe vaksin atau depe obat blum ada. Sementara karantina atau social distancing dapa lia blum sepenuhnya berhasil. Maka jalan terakhir yang mungkin dorang terapkan adalah nyanda usah karantina, nyanda ada social distancing, samua beraktivitas deng bakerja sama deng biasa. Sama deng sebelum ada corona. Mo pigi kantor so sama deng biasa, toko-toko atau mall-mall so buka sama deng biasa, anak-anak skola so maso ulang, jomblo tetap saja jomblo. Pokoknya beking sama deng sebelum ada ini corona. So mulai faham. Jadi walaupun ini virus masih tetap kasana kamari, bergentayangan sama deng setang putar di kubur tua, orang tetap beraktivitas sama deng dulu. Depe pertanyaan, tetap jatuh korban dang? Yes, John. Tetap nyanda aman dang? Yes, John. Ini virus mo tetap ada di tenga-tenga pa torang, bersemayam dan bercengkrama. Kapan lagi kita berbincang dan berterus? Kiapa so manyanyi? Mo jadi sama deng virus flu biasa. Akan ada yang mo tainfeksi, ada yang nyanda. Tergantung bagimana kuat ngana pe imun tubuh. Ada yang mungkin nda tajangke sama skali karna depe imun talanggar kuat. Ada yang mo tajangke, mar bole sembuh atau bae karna depe badan masih bole bertahan deng beradaptasi. Tapi yang pasti, akan ada yang mo tajangke deng nyanda bisa bertahan. Sampe kapan mo bagini? Akan mo bagini trus, John. Sampe yang tasisa adalah dorang yang kuat, yang kabal, yang lolos seleksi alam. Ya, so amper sama deng hukum alam. Hukum rimba. Yang kuat, itu yang batahang. Yang lemah atau yang saki-saki, atau yang nyanda kabal, akan mo tereliminasi. Deng depe proses berjalan bertahap, plang-plang. Dan pada akhirnya, yang kuat, yang kabal, yang bertahan, akan mo jadi lebe banya. Sementara yang nyanda kuat, yang nyanda tahan, yang lemah deng yang tainfeksi, lama-lama mo lebe abis, lebe abis. Sampe akhirnya, ilang sama skali ini virus. Torang nintau berapa banya yang kabal, berapa banya yang kuat, berapa banya yang bole bertahan, deng berapa banya yang nyanda kuat. Deng depe dampak yang paling buruk, John, mungkin ribuan atau jutaan orang akan taeliminasi. Beberapa negara so terapkan ini cara, Belanda, Inggris, deng beberapa negara Eropa yang lain. Sementara di Indonesia, sama yang kita bilang tadi, masih belum pasti. Depe pertanyaan yang berikut, apa torang siap dengan ini herd immunity? Cuma, mo siap atau nyanda siap, torang so musti basadia. Jadi diberlakukan atau nyanda, so musti berubah. Depe cara bagimana? Mulai ganti torang pe kebiasaan. Musti lebe sehat, so musti lebe hati-hati. So nimbole ja babli sambarang, daging masa, atau daging manta. Tantang tu bergantang, hati-hati deng orang yang torang nyanda kanal. Apalagi terima barang dari orang asing. Mar lia-lia dulu. Kalu dia kase doi, pikir-pikir dulu. Kalu cuma 10 atau 20 ribu, jangan. Talalu basar depe resiko. Cuma pada 10 atau 20 ribu, kong mo tajangke. Mar kalu dia kase 50 atau 100, ambe, John. Habis itu cuci tangan. Selain itu, kase banya olahraga. Biar cuma bajalang sehat. Dekat-dekat jo dulu. Tiap hari barang 2 kilo lari. Kong tamba-tamba trus. Sapa tau tahun depan, Manado kota mo bagu, cuma bajalang. Yang penting sehat, John. Lebe bae mencegah daripada dorang goyang. John, banyak torang baharap jangan sampe mo terapkan ini herd immunity. Tal deng basar depe dampak for torang. Makanya John, tetap iko apa tu pemerintah ada bilang. Jang bakabal, jang banakal. Jang cuma karna segelintir orang, semua yang kena. Mari torang sama-sama bahu-membahu, pundak-memundak, jaga diri masing-masing for semua pe kebaikan. Oke?